КӀентий боцуш хӀара мохк ца дисина. Дийнал доцуш кӀентий ца дисина. Вай наной, турпал наной мел боху мехкахь, тӀекъа йоккхучу хенахь. Вай ницкъ Дала эшабер ма бац. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала Къуръан чохь аят далийна: «Муххале а хьайн даг ма даийталахь, АллахӀан некъа тӀехь байинарш белла бу», — аьлла. ХӀан-хӀа, дийна ма бу уьш. Цара шайна Элигара дакъа ма оьцу. АллахӀ Шен къинхетамах шайна совгӀат динчух баккхий бе уьш, тӀаккха а гӀадоьхуш бу уьш шайна тӀехь кхуьучарех, шайх схьакхетаза болчарех, царна тӀехь цхьа а кхерам боцу дела а, уьш гӀайгӀане хир боцу дела а. АллахӀера къинхетамах гӀадоьху уьш Цуьнан комаьршаллехь. АллахӀ Шех тешначаьрга совгӀат хӀаллак ца дарна. БӀаьстенан Ӏалам самадолчу хенахь, шийлачу махьарца дахаран гӀулч яккха дуьнен чу велара ШаӀми-юьртарчу Абу-СаӀидан боккхачу доьзалехь шалвина ши ваша. Царна цӀе тиллара Мохьмад, Ахьмад аьлла. Иза дара 1969-чу шеран 2-чу апрелехь. Ялх кӀант, йиъ йоӀ йолчу доьзалехь Ахьмад уггаре жимах верг вара. ДегӀан эгӀазе велахь а, гуш дара цуьнан дегӀера дахаран гӀора, цуьнан Ӏаьржачу бӀаьргаш чохь догара иманан нур. Вайнехан ду цхьа кица: иргӀохцал кхуьушшехь хуьлу ира. Бераллехь цу кеппара Ахьмад вара шатайпа билгалчу амалца кхуьуш. Цо леррина ладогӀара хилларш дуьйцуш дечу баккхийчеран къамеле, тӀаьхьа кхин а гӀуртара иза ша ца кхеттачунна. ВорхӀ текхарг лаьхьарче бийнарг ялсамане гӀур бу аьлла, и къамел ловзучу берашна юкъахь юкъадаьлча, иза хьуьнах а воьдий, и ворхӀ текхарг ца йийцича цӀа ца воьрзура. Цо хьалха хӀоттийна Ӏалашо кхочуш я езара, я иза вала везара. Хиш дистина деача, керла хи айманаш йохуш, чалха тухуш, и айман талла кхечу берашна дегаза хетачу хенахь, Ахьмад водий лекхачу берда тӀера айме чу эккхара, берашна лийча маршо йоккхуш. Хан жима велахь а, шел даккхий долчу берашца лела хилира цуьнан. Баккхийчара тӀе а оьцура иза шайн нийсархо санна. Иза пайда боцуш воцу дела, оьцуш хир вара-кх цара иза тӀе. Цул сов, и кхерава а, я къарва а хӀума дацара дуьнен чохь, и кхоччуш дуьхьал вирзича. Индейцех лаьцна йолу кинош чохь царна ницкъ бар лан ца лора цуьнга. Иза гуш дара берийн ловзарш лелош. «Со индеец ву», – олий, дуьхьал хӀуттура иза хьанна а. ТӀаьхьо, воккха хилла, тӀаьхьа берийн амал хийцалуш, дуьне довзарца гӀемет хӀоьттинчул тӀаьхьа, бегашна санна, «Со Бонапарт ву», – олура цо. 1986-чу шарахь Ахьмад шен шалвинчу вешица Мохьмадца СПТУ-9 олучу училище деша вахара. Художник-декоратор хила лиъна, и ойла кхоьллинарг вара цуьнан воккхах волу, сурт диларца корматалла йолу ваша. Дукха хан ялале, Ахьмад везаш тӀеийцара нийсархоша. Хийлазза нохчийн мехкаршна гӀоьнна орцах волура иза. Сий дайа гӀоьртинарг юьхьӀаьржа хӀоттош, цуьнан мостагӀа цуьнан ямартлонах кхера ца оьшура, хӀунда аьлча юьхь дуьххьал хӀоттийра цо дов. ТӀекхечира 1988-гӀа шо, гуьйре. Эскаре вахара ши ваша. Ши шо чекхделира. Эскарера цӀа вогӀуш, Ахьмад старшин чинехь вара, и чин кхозлагӀа делла дара цунна. Нохчолан къовсийн накъосташна тӀе а хӀуттий, чинах лахваккхара иза. Делахь а цуьнан рота Ленинград областехь шен декхаршца ларалуш гӀараяьлла хиларна, Ахьмадца лараме хила безаш хуьлура хьаькамаш. ТӀекхечира 19 90-гӀа шераш. Нохчийчоь хьийзаш яра гӀаттаме, хоршаме йирзина. Яхь йолу кӀентий гӀевттара шайн тоба гулйина хийцаме тегӀан тӀехь къам паргӀатдоккхуш, нохчийн пачхьалкх кхолла Ӏалашо йолош. Цу тобанна хьалха вара халкъо хаьржина волу Джовхар Дудаев. Джовхара кхайкхам бира халкъе, пачхьалкх ларъян шена накъостий оьшу, яхь йолу кӀентий харжий, гварди бахкийта аьлла. ШаӀми-Юьртахь, маьждиган майданахь, юьртан гуламехь билгалвеш хаьржина юьртахоша Ахьмад, Джовхар гварди ваха магош. Цу хенахь иза дуьненан рицкъ лаха Гуьржех вахана, цӀахь вацара. И цӀа вирзича, йижарех жимах йолчу йишас шега кхаъ баьккхича, Ахьмад, юьрто хьо гварди вахийта сацам бина аьлла, Ахьмадан юьхь тӀера велавелла, сахьме хилар дӀаделира. Дан-нанна атточу доккхур дара-кх ас аьлла, йохк-эцар йолийнера ас. Царна накъост хуьлучух вели-кх со. Аьлла, шен да-нана Ӏаш чувахара иза. Мехкан сий, шаьш схьахьовсийна юьртан сий лардан тӀедуьйжира кӀенташна. Дуьххьара схьаваийтинчу 24 кӀантана юкъахь вара Ахьмад. Дукха хан ялале командир роты ву аьлла, декхарийлахь лакхаваьккхира иза. Президентан хьасташ кхочушдарца гварди ларалора тӀедихкинчу декхаршца. Доккха жигара дакъа лоцура цо Нохчийчуьра оьрсийн эскарш арадахарца а, къаьсттина эскархойн тӀеман гӀирс ара ца боккхуьйтуш. Ӏаламат дика ларъелира гварди цу гӀуллакхца. СССР йоьхначул тӀаьхьа метта еана Росси ша империн приёмник ю аьлла, жимачу нохчийн пачхьалкхана дуьхьал шен ямарта болх дӀаболийра. Цу белхан тӀаьхьа яра 1994-гӀа шо. Къоман ямартхо бара Россин аьтто боккхуш, цуьнан колониальни политика чекхъяккха арабевлларш. 26-чу ноябрехь уьш гӀали чу баьхкира, керла пророссийски Ӏедал хӀотто дагахь. КӀезиг ницкъ бара царна дуьхьал баьлларг, церан букъ бойнарг. Царна юкъахь яра президент гварди. Дуьненан гергахь юьхьӀаьржахӀоьттинчу Россис даррехь дӀаболийра нохчо-оьрсийн къиза тӀом. МостагӀчо 31-чу декабрехь 1994-чу шарахь коьртачу шахьар схьаяккха дагахь штурм йира гӀалина тӀеуьйжуш масийтта дивизи. Цу дийнахь, делкъа хенахь, коьрте хӀотта командир воцуш, Ахьмад коьртахь волчу гвардин дакъано 28 тӀемалочо дӀаболийра президентан дворецехь тӀом. Цу дийнахь буса цуьнан тобанах дӀакхийтира Заки-Юьртара, ШаӀми-Юьртара 50 стаг ополченцаш. Цара дола деш ерг яра шолгӀа этаж тӀера хьала йолу гӀишло. Дворецан подвал чохь яра коьрта штаб, коьртахь Масхадов волуш, цу чохь вара вице-президент Зеламха а. Прямой эфирехь болх беш яра къоман телевидени, шен коьртахь гӀо деш мидан белхало Бетельгериев Салман волуш. Масхадовн омрица цу чуьра араюьйлуш мостагӀашна тӀелеташ яра яхь йолчу кӀентийн тобанаш. Билгалдан деза цхьа хӀума: январь хьалхарчу денашкахь Ахьмадан омрица араяьккхира кабинет чуьра президентан штандартна олу байракх. Цо и ларъян тӀедиллира шен вежаршна. ГӀуллакх чолхе дирзича, и байракх дворец чуьра араяккха вахийтира масех тӀемало. 16-чу январехь буьйсанна, 12 сахьт долуш, Ахьмад коьртахь волу 16 тӀемалочух хӀоттаелла гвардин жима тоба тӀаьххьара араелира дворец чуьра. МостагӀчуьнга пайда ца эцийта хӀаллакбеш бух бисина тӀеман гӀирс. Ахьмада ши де хьалха лазийнарш а эцна аравалийтинера виъ гвардеец. 15 дийнахь бинчу тӀамехь Ахьмад коьртахь волчу сводный отрядо йохийра ялх танк, 28 БМП, кхоъ БТР, байира дуккха а мостагӀий. ДӀакъаьстира гӀазотехь гвардин тӀемалойх ялх стаг. Чевнаш хилира кхаа стагана. Гвардин тӀекхаьчначу тобанах вийнера виъ стаг, лазийнера 13. Шина дийнахь садаьӀначул тӀаьхьа гвардин декъашхой вовшахкхийтар йоккхачу атагӀахь, дагадовла Ӏалашо йолуш. Циггахь массара къобалвеш президент гвардин командир ву аьлла хаьржира Ахьмад. ТӀемалоша и коьрте хӀотторан бахьана масех дара. Царех цхьаъ майра, доьналла долуш хилар, шозлагӀа коьртаниг, хьекъалца дустуш тӀеман хьелашка хьаьжжина лела хаар, тӀемалойн Ӏуьналла дар, низамехь ша хилар, тӀемалошка и низам леладайтар, и бахьанаш дара и шайн коьрта хӀоттор тӀемалоша. 21-чу январехь Алдехь Ахьмад вовшахкхийтар ДжовхӀарца. Хилларг, лелийнарг дӀадийцича, ДжовхӀара къобалбеш тӀеийцар гвардино бина сацам. Цу буса эпсар дарже ваьккхар цо Ахьмад старший лейтенант чин луш. ТӀедиллар цунна коьрта штаб, къоман телевидени ларъян, цаьрга болх байтар гвардин коьрта Ӏалашо хилар хоуьйтуш. Ахьмада элар: «ДжовхӀар, ма тхан болх бацара штабе а хевшина Ӏер, кӀентий реза хир буй техьа? Реза хила деза, и декхар аша кхочушдахь, иза бу шун коьрта тӀом», — аьлла сацавелар. Но куьйгаш кӀамделлачарна бакъо ло кест-кеста барзо санна катоха. «Свободная охота» олуш, белшах муьшкийра ДжовхӀар. ТӀаккха «молодец» олуш агӀонца марвоьллар Ахьмад. 6-гӀа февраль тӀекхаччалц гварди яра гӀали чохь ДжовхӀара тӀедихкина декхарш кхочушдеш. Цо йийцинчу свободной охотех цара йохийра цхьаъ танк, шиъ БТР, цхьаъ БМП. Снайперский охота дӀайолийра гвардейцаша. Сайханов цӀарах болчу урамехь мостагӀчо атака йира, дуккха а салтий охьаэтира цара цу дийнахь. Ведан хьал кхоччуш юкъана коьрта штаб пхоьазза передислокаци хилар. КӀезиг дуьхьало еш дӀаелира Аргун-гӀала, Гуьмсе, Шела, цу кеппара кхийолу ярташ. Ахьмад цу гӀуллакхо цецваьккхинера, и кхеташ вацара цу тактикех. Шеггара хьалхе йоккхуш, цо болийра гвардин ницкъашца контрразведывательный болх. Контрразведчикаш коьртехь Дадаев Муса, Абуев Хьасан волуш, бечу-белхаца гучуйоккхуш, листа йолийра мостагӀчун агентурный сеть. Лецира агенташ Скотелов, Гугашвили, Серёгин, Дидикаев, иштта кхин а агенташ. Новогрознехь, Нижний Герзелехь, Белоречехь бун тоьхна Ӏийна агентура бӀаьрзе хьовзийра гвардин контрразведчикаша. Цул сов гвардино гӀо дора шариӀат дӀахӀотторца болу болх беш. Ведан агӀорчу фронтехь хьал чолхе дирзича, Масхадов пурбанца Сиржа-Эвла тӀеман лини лоцуш тӀаме дӀахӀоьттира гварди. 16-чу апрелера май 30-чу дийне кхаччалц. Цигахь хиллачу тасадаларшкахь йохийра БМП, шиъ Ми-24, Ми-8 олу вертолёт. Схьаяьккхира цхьаъ танк, БМП. Цул тӀаьхьа штабан омра кхочушдеш тӀемаш бира Элистанжи, Хотон агӀорхьа. Ахьмад коьртехь волу президент гварди масал хилла дӀахӀоьттира Нохчийчохь кхечу тӀеман дакъошна юккъехь. Цу кӀенташа цхьаьна къахьоьгуш бара нохчийн яхь йолу мехкарий: Айзан, йижарий Милхан, Яха, Хеда, Лариса, Зайнап, Гити, Фаризи, цу шина йоӀ-нана Румани. Церан нана хилла ца Ӏаш, массо а гвардерчу кӀентийн нана хилла дӀахӀоьттира иза. Айзан, Милхан гӀазотехь дӀакхелхича, Ахьмад чӀогӀа холчухӀоьттинера. Шен бехк хетара цунна и йоӀарий лар ца барна. Цо чӀогӀа ларбора шен тобанан мехкарий, ца хеташ уьш шен йижарел башха. Бан безачул сов баьккхина бегаш бича, дош аьлча, Ахьмад ша дарделла лом санна марсаволий, хьанна а коча водара. Изза амал схьаэцна цунах тера бара цуьнан тӀемалой а, мехкаршца Ӏоттаделла долчунна. Ведан мостагӀаша схьаяьккхинчул тӀаьхьа Дудаев омра кхечира Ахьмаде, цхьацца болчу ямартхошна таӀзар дай, гварди шуьйца схьаяле, цул тӀаьхьа Бумате кхача деза аьлла. ДжовхӀаран лерина дара гварди коьртахь йолчу тоба Россин цхьа гӀала схьаяккха яхийта. И хан нисъелара Басаев Шамил Будённовске воьдучу хенахь. Гварди Бумате дӀа а кхаьчна, кечам бечу юкъана кхаъ кхечира, Будённовск схьаяьккхина аьлла. Дукха хан юкъа ца юлуш, кхаьчначу шолгӀачу хаамо бохура, Росси переговораш ян кийча ю. Гвардина тӀедиллина декхар иштта хьалахӀоттар бахьанехь юкъахь дисира. ДжовхӀар гвардина тӀедиллира Грозный-гӀалахь комиссин декъашхой, цигара вай представительство ларъян еза аьлла. Цу белхаца ларалуш гвардино болх бира. ТӀом сецнехь, цхьаберш тешнехь, Ахьмад вацара тешаш тӀом чекхбаьлла хиларх. Цо шен контрразведывательный, диверсионный группашца болу кечам болх бора. Билгалъяьхначу меттигашкахь дӀадуьллуш дара герз, патарм, тротил. Ялх гвардеец балха вахийтира ЗавгаевгӀеран милицин, иштта ялхолгӀачу отделе балха хӀиттийра цо шен накъостий. Гучуехара дагийначу адамийн даьӀахкаш чохь йолу снарядийн яьшканаш дӀайоьхкина меттигаш, нахала бехара къизаллин ларъе гӀоьртинарш. Джохара цхьацца болу переговорный комиссин юкъара декъашхой хийцинчул тӀаьхьа Ахьмад кхийтира тӀом юхаболург хиларх, гуш дара цунна оьрсийн хӀилла мекарло. Цул тӀаьхьа Ахьмада диверсионный болх дӀаболийра. ФСК-н белхалой бара цо юьхьарлаьцна хӀаллакбеш. Вийначарна юкъахь вара шиъ полковник, цхьаъ подполковник, шиъ майор, шиъ старший лейтенант. Лаьцна каравалийра гӀортор динчул тӀаьхьа нохчийн представительство гӀали чуьра араелира. Уггар тӀаьхьа арайолуш яра Ахьмадан машен. КӀелонаш йинчу ФСК-на белхалошна шайна тешнабехк хилира. Царех пхиъ эпсар вуьйш, кхуьнца волу шиъ тӀемало лазош, берзалой лелачу некъашкахула аравелира лазийна накъостий эцна Ахьмад гӀали чуьра. ДжовхӀар омрица гвардин хан куьйга кӀел яхийтира ЮЗН шолгӀачу сектор командующий, цуьнан вешина Сулейман. Гвардин дислокаци ГихтӀахь хир йолуш билгалйира ДжовхӀара. Гварди кхузахь хила еза аьлла, ДжовхӀара хаам бича, цу Делан сохьта цо билгалйинчу метте дӀакхочура гварди. Хийлаза цец-акхбевлла меттабахка, синкхетам боцуш буьсура гӀазкхийн салтий, кора арадаьхна герзаш долуш, «Привет, мужики!» бохуш мохь бетташ, тӀемалойх йоьттина машенаш блокпостех тӀехлилхича. ДӀакхаьчначул тӀаьхьа цунах анекдоташ дой, ДжовхӀарца буьйлуш Ӏара гвардейцаш. Уьш цхьаьна Ӏаш гинчо эр дацара, паччахьий цуьнан гӀарол тӀемалой бу. Хьал ца хуучун моьттур дара нийсархой я цхьана тӀемалойн дакъа садоӀуш Ӏаш ду. Ахьмад чӀогӀа везара ДжовхӀар. Массарна бевзаш болу ДжовхӀар Ӏаьржа дипломат Ахьмад хуьлура кӀирнашкахь. Цо гойту цуьнан тешам мел боккха хилла Ахьмаде. ТӀаьххьарчу хенахь Ахьмадан дахар сурт, цуьнан гӀиллакхаш, амалш лелар чӀогӀа дӀатарделлера ДжовхӀарчух. Гвардин латар ГихтӀахь дара, Ахьмадан гергарло тасаделира цу юьртарчу командирца Махаев Доккица. Доккас олура: «Сан де дуьгӀанчу дийнахь суна карор верг Ахьмад бен вац. Дала цхьа хаам бина хилла хир бу-кх цунна», — аьлла хета тахана, цу шина валарна йоза цхьаьна яздина хилла хиларх. И де тӀекхача йиснарг яра нисса 10 бутт зама. Цу 10 баттахь хийла мостагӀчун дакъа дахара лаьттах. Дакъа лецира гвардино гӀо йистехь СемаӀашкахь хиллачу тӀамехь. ГӀали чохь кест-кеста ирх йодара мостагӀчун техника. Кест-кеста Доккица котам бун олу мостагӀчун бен бохо воьдура Ахьмад шен кӀенташца. Маьрша лелар доцуш, бӀаьрзе хьовзийнера цо ямартхой, мунафикъаш. ТӀехьа-Мартан тӀехь марионеточни Ӏедалан харжамаш ца байта чудаханчу тӀемалойн дакъошна юкъахь ударни ницкъ хилла дӀахӀоьттира гварди. Цара дийнахь латтийра мостагӀчун го бина лаьтта юьрт дӀалаьцна, хорш еача санна хьовзош цу юьртара ямартхой. Цул тӀаьхьа гвардино дакъалецира «Борз» олу операци дӀахьош. Ӏуьйранна 5:35 минот йолуш, Ахьмад коьртехь волчу 28 тӀемалочо дӀаболийра тӀом Ханкальски урамера комендатури чу огнемёташ тухуш, Октябрьски РОВД дӀа а лоцуш. ГӀоьнна йогӀу бронекулак сацийра турпалхоша цхьаъ танк, кхоъ БТР, цхьаъ БМП йохош. ХӀаллаквира 50 сов салти, шиъ эпсар. Мискачу нахана чӀогӀа везара Ахьмад. ТӀемалошка безам боцчу нехан а буьзнера куц-кеп долчу гвардин командирах бӀаьрг. Лела хууш, ша везийта хууш вара иза. Цуьнца дацара пайда боцу хӀуманаш. Рекламаш лелор чӀогӀа дуккха сакхт лорура цо къонахочунна тӀехь. Сов къамелаш дар, еса кхаби чу хьийзо мох лорура цо. Кинокамерана хьалха къамел духура цуьнан. Цо олура: «Объективна хьалха со хӀоьттича, шайтӀане вистхила хӀоьттича санна хета-кх суна». ГӀазотан дозалла дуьйцуш хьехамаш хуьлура цуьнан кӀенташца. Делахь а цо олура: «Геннара кхоьссина тилкхас снарядо лазийна валар къена еллачу хӀуманах тера ду. Вай Деле доьху ас, АллахӀу акбар багахь герз карахь долуш, мостагӀчун юьхь дуьхьал хӀоьттина, леташ валар хилийта ахь сан, я АллахӀ». И ду дуьззина тӀемалочун гӀазот. Шега дехаре терра, Делан дехаран жоп луш, декъала хилар иза. Президентской гвардии нам хорошо живётся, президентской гвардии нам весело живётся. Приходите в гвардию к нам, коль душа чиста. Хоть и тесно будет нам, место всем найдётся. Утром рано мы встаём, молимся Аллаху. Мы гвардейцы, мы сильны, и Аллаху мы верны. Если ты промашку дал по своей вине, 40 палок ты бери, баркалла ты нам скажи. Если держишь ты в душе злобу на кого-то, ты раскайся, ты прости, Бог воздаст за это. Не забывай, кто ты есть, ты же президента честь, ты ж муджахид, ты ж боец, ты ж чеченец наконец. Мы ребята из Чечни, мы свободные волки, волчью стаю мы берём, тем, кто был рождён волком. О, Аллах, ты помоги, дай нам силы для борьбы. Волчья стая — это месть, для народа это честь. Для России мы страшны, и от нас бегут они. Мы вдогонку им идём, до Москвы мы так дойдём. А в небах берегись, Борю Ельцину молись. У тебя Аллаха нет, и тебе здесь места нет. Как Чечня ты хороша, и для нас ты дорога. Мы с отцов берём, берём, лишь Аллах для нас удел. Ла илаха иллаллах, Мухаммад Расулаллах. Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ахьмад массо а ханна терго йора шен кӀенташна. Зуда яло езачунна зуда ялайора, цӀахь ледар хьал долчунна гӀо дан хьожура, байлахь бисинчу накъостийн доьзална тидам бора. КӀентий тӀамо дӀакъестош, керланаш тӀеэца безаш хилара цуьнан, хӀунда аьлча гвардин 50 стаг тӀемало латтавора цо, кхин лело аьтто ца хиларна. Гварди юккъе схьаоьцуш верг къоналлица, майраллица, иман хиларца, собарца билгалваьлла, и васташ дерг верг Ахьмад фильтрах чекхволуш верг хила везара. ШаӀми-Юьртахь талораш дан чубаьхкина мостагӀийн лохкуш коган чов хилла Ахьмад Хьалха-Мартан больнице охьавиллина волуш, тӀемалошна тӀеязбеллачу иман доцучу наха цигахь хӀоттийна хьал де девзачу, шен гвардейцан низам дӀахӀоттийра цо цу чохь. Лоьраш чӀогӀа баркалла олура цунна, цуьнан кӀенташна а. ТӀаьхьа и тидам лаьцна Ӏуьналла дора цо гвардин цу больницин. Ӏаламат доьхна де дара Ахьмадан дахарехь. ЖовхӀар тешнабехк бина де. Цу дийнахь шен вешига элира цо: «ХӀинца деана, хӀун дора кху дуьненах дуьххьара гира цуьнан вешин Ахьмадан бӀаьргаш чохь хи?» ЖовхӀар санна буьйнаш къовлуш, къарш-къарш олуьйтуш пӀелгаш кагдина, велла вац ЖовхӀар, бакъ дац и велла бохург. Делан дош харц хила йиш яц. Хьалаиккхира иза. Эзарнаш ЖовхӀарш байа беза церан, олуш къилбаседахьа буйнаш лестош. Гвардино доккха сагӀа даьккхира гихь тӀехь ЖовхӀарна леррина, цуьнан сийна цӀе тиллира Дудаев ЖовхӀар гварди ю аьлла. Дицдина дацара Ахьмадан ЖовхӀаран весетан дешнаш: «Хан йогӀур ю вай екош и Кремль, Делан цӀарца, Аллаху акбар бохуш». Малар сов даьллачохь тилавелла Ельцин Нохчийчу гӀур ву ша аьлла делла дош цуьнан кхочушдан хӀилладира оьрсаша. Шаьш переговораш ян еза аьлла, Зелах Москох дӀа а кхайкхина, барт бан кеп хӀоттийна, цу стоьла тӀера гӀаттийна Ельцин вадийна Нохчийчу валийра цара, заложник метта вай делегаци йитина. Дуьххьара Кремль чу кхаьчна, переговорный зал чу вай векалш боьлхуш, Ахьмадана дагадеара ЖовхӀаран весетан дешнаш. «КӀентий, ЖовхӀара дийцина де, хӀара хетий шуна? Аллаху акбар!» — аьлла, мохь туьйхира цо. ГӀаролехь лаьттачу хехошна букъ юккъе зуза хьозуьйтуш, накъосташ «Аллаху акбар» олуш тӀехь маьхьарий туьйхира. Буьрсачу, паччахьан бӀешерашкахь хӀаллакде и къам бохуш дина омраш, хийлаза хезна и тӀулгийн гӀап екош, цу къоман кӀенташа даггара тоьхна маьхьарх схьадаьлла, тхов кӀел хьалаайаделла, Ӏаьрчаш кхача гӀерташ хьийзара Делан сий ойуш долу девнийн аз. БӀаьстено самадаьккхина Ӏалам дара аьхкенан басаршца бос эцна хазделла. И дуьненан хазна йицъелла, тӀемалой бара денна Ӏожалли тӀе куьг луьйш, Делан дуьхьа къахьоьгуш, цу яхь йолчу кӀенташа гӀала схьаяккха йиснарг яра 28 де хан, мостагӀчо ГихтӀан го бечу хенахь. 120 тӀемало вара юьрта чохь дуьхьало ян кечвелларг. Ӏуьйранна 5 долуш, цӀеххьана чугӀоьртира мостагӀа, буьрса тӀом дӀаболош. КӀентий аьтту боцуш болабеллехь а тӀом, делахь а мостагӀашна къематде хӀоттийра кӀенташа, йохаеш 47 бронетехника, вуьйш лазош 800 сов мостагӀа. Царна юкъахь вара 62 вийна эпсар, цараллех шиъ инарла, виъ полковник. И тӀом беш верриге а дӀакъаьстара бархӀ тӀемало, чевнаш хилира 24 стагана. ДӀакъаьстинчарех вара Махаев Докка, цуьнан ваша Алх, ХӀаваж, Ризван Гилагаев. Хиллачу чевнех дӀавелира гвардин командир Ахьмад. Цуьнца цуьнан гвардеец Ахьмад, иза дара тӀаьхьо. Ткъа хӀинца тӀом беш ши де даьлча хӀоьттина хьал дара, чохь сецна тӀом бан безаш кӀезигчу ницкъашца я арабовлучу нахаца ийна арадовла хьовса дезаш, юьрт ца йохаяйтархьама. Командирийн кхеташоно сацам бира нахаца ийна арадевр ду вай, кхидӀа юьрт ца йохаяйтархьама, кӀентий ца байийтархьама аьлла. Ахьмад реза вацара цу сацамна. Цо элира, Гварди лечкъан, духар хийцан, я герз доцуш ара ер яц аьлла. Ца хуьлучу далахь, тхо прорыве гӀур ду. МостагӀашна а, мунепакъашна а гур яц Джохаран гварди корта таӀийна олуш, шен кӀентий кечбан вахара иза. Шиъ сахьт хан ялале, мостагӀчун го хадош чекхъиккхира гварди. 46 салти, эпсари вуьйш, цхьаъ БТР ягош. Цу прорывехь къаьстара гӀазотехь дӀа виъ къонах, лазийра вейтта гвардеец чевнаш хуьлуш. 12-чу июлехь 1996-чу шарахь, Ӏуьйранна 5 долуш, дӀакхелхара къоман турпалхо, гварди майор Асланбеков Ахьмад тӀаьххьара шен са долучу хенахь, «АллахӀу акбар» олуш. Цунна уллохь Ӏийначу цуьнан маьхчас Ӏаббас довзийтара, де даьлча цуьнан тӀемалошна «Вала ах сахьт хьалха» аьлла Ахьмадан тӀаьххьара весетан дешнаш. ЖовхӀар, сий ларделаш, гварди йоха ма яйталаш. Шайна юкъахь барт чӀагӀбелаш, кӀентий, ларбелаш. Нохчийн къам мел деха бицбийр бац халкъо. Делан дин дуьхьа, къоман маршонан дуьхьа шайн дахар дӀаделла яхь йолу кӀентий. ТӀаьхьенна а, Ахьмадан сийна а цуьнан цӀарах цӀе тиллина и ваьхначу ШаӀми-Юьртахь боккхах болчу урамана а, цо дешначу цу юьртара юкъарчу школана а. Ларйийна вуьсур воцуш кхуьуш ву Ахьмадан ши кӀант, йоӀ. Дала гӀазот къобалдойла хьан, Ахьмад. Амин, везан Дела. Маршонан некъ лаха вай ЖовхӀар къастийра. Паччахьа го хоржуш халкъ арадаьлла. Мижгит чу валийна мунафикъ хьаьвзира. ЖовхӀаран некъ бити лай хила. ГӀазота юкъ йохкуш нохчийн къам гӀеттира. Яхь йолу и кӀентий шаьш хьалха бевлла. Шен тоба гулйина Ахьмад дӀахӀоьттира. И мостагӀа хӀаллаквеш махкара валла. Ахьмадан тобано сийлахь ларйитира. Йовзуьйтуш вайн ярташ турпала гӀайро. Дог майра и кӀентий мостагӀех лийтира. Шаьш шайна дихкина паргӀат дӀаойла. Аьхкенан хаза де мостагӀчо макхдина, го лоцуш дӀакъевли и нана гихо. Бусалба вежаршна гӀо оьшу аьлла, юкъ йихки Ахьмада гихой чӀир лаха. ДӀандаргий догӀано мостагӀий цоьстура. Болат ала ладеш тӀоммар са баьлло. Чалдера шайн герзаш безамца хьоьстура. Ахьмада кӀенташа чӀогӀа дарбелла. Хьо елха, ма елха, кӀант вина нана, собаре хилала. Ахь кӀентан да тахана. Кхиийна турпал кӀант карор ву кхана. ГӀазотан цӀена некъ тахана цо лехна. Хьан цӀена и гӀазот къобала дойла, везачу вай Дала декъала войла. Бусалба дин лардеш хили хьан гӀазот, турпала къоман кӀант, яхь йолу Ахьмад. Бусалба дин лардеш хили хьан гӀазот, турпала къоман кӀант, яхь йолу.